Siapa yang kata itu adalah fake ke apa ke, ini datang daripada FIFA sendiri. Kalau tak puas hati, jumpa dengan FIFA. Kan tak ada beza, still lagi proses naturalisasi itu berlaku. Sebab itulah termaktub dalam artikel 7 untuk FIFA, syarat untuk mendapatkan kerakyatan negara baru. Jadi apa yang beza dia? Warisan. Ada center back, left back, striker, center mid, attacking mid dan left wing. Lengkap. Itulah kawasan-kawasan yang kita perlukan pengukuhan. Timing dia pun sangat ngam menjelang kelayakan Piala Asia 2027 yang akan bermula Mac ini. Macam mana geng? Adakah korang dengar berita ini? Dan adakah jiran-jiran kita dah mula ketar-ketir? Komen. Apa benda nih weh? Jiran ketar-ketir, ya Allah. Itu siapa? Pakcik jual lemang ke? Bukanlah, ini makanan paling steady abad nih. Ready to eat yang betul-betul ready, tapi bukan ready to eat cap ayam tau. Nih resep turun-temurun Malaysia, rasa ori, bau pun dah meleleh air liur. Wow, menu dia apa aja? Bukan 1, 2 tau. Nasi minyak basmati dengan ayam halia, nasi minyak basmati dengan rendang ayam, nasi putih basmati dengan kari kambing, nasi putih basmati dengan daging kicap, nasi goreng kampung yang pedas tuh weh. Wow, masak dia macam mana? Tak payah dapur, tak payah microwave. Kau cuma buka pek, tuang air. Mau air sungai pun boleh, air sumur pun boleh, air mata ex kau pun boleh. Masukkan pemanas dia, tunggu sedikit dan boom, makan terus panas-panas. Wow, sedap. Nak lagi, Pak Leh pun ada pes kari ayam, ikan, kambing. Tinggal tuang dalam periuk, campak lauk, tambah senang sikit, siap masak macam mak kau buat. Untuk orang yang ke Malaysia dan kawasan sekitar, boleh terus order dekat TikTok Shop Wak Lonjong Serio Malaysia. Order sekarang, jangan lambat. Yo, what's up, Re? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hai Re, bertemu lagi ada saya di sini, Wak Lonjong. Salam lonjong. Hiya. Apa kabar kawan-kawan? Semoga semua dalam kondisi yang sehat, Re, ya. Amin ya robbal alamin. Oke, geng. Sesuai dengan tajuk di video saya kali ini, geng, ya. Kebetulan saya menemukan ada suatu video yang cukup mencuri perhatian saya, yaitu dari channel Ria Oktorina, geng. Nah, ini dia, geng. Ya, seperti yang kalian tahu, geng, ya, ada segelintir netizen di luar sana itu, geng, ya, yang nampaknya sampai sekarang, geng, ya, sampai saat ini masih belum percaya tentang pasal player warisan yang dimiliki oleh Malaysia. Wah, ada yang cakap pemainnya semua dari PBB, ada yang cakap Malides betul-betul tim PBB, ada yang cakap turis asing, ya, tengah jalan-jalan di KL disuruh pakai jersey Harimau Malaya untuk membela Malaysia, ada juga seperti itu. Dan ya masih banyak lagi, geng. Itu dia. Oke, banyak yang berkata kalau rakyat Malaysia ini tidak ada keturunan Argentina, tidak ada keturunan dari Brazil, geng, ya. Jadi kalau kita mau membaca sejarah lebih dalam lagi, geng, ya, sebenarnya Portugis, geng, ya, menjajah Melaka sejak tahun 1500-an atau 1600, geng, ya, kalau tak silap. Dan sehingga sampai hari ini orang-orang Portugis itu ramai di Melaka. Spanyol pula pernah menjajah Filipina, ya, di Cebu bagian selatan Filipina, ya. Mubalik Kristen ini menyebar, geng, menyebar di kawasan sekitarnya. Nah, Sabah merupakan negeri yang paling dekat, ya, dengan Filipina, ya. Serangan dari Muslim Selatan Filipina, ya, meluaskan pergerakan Hispanik bertaburan ke selatan, termasuklah Sabah dan mayoriti ke utara, serta memindahkan pusat pemerintahannya ke Manila. Jadi rame juga, geng, ya, suku Portugis yang ada di Malaka, rame juga suku Spanyol yang ada di Sabah, geng, ya. Itu contoh dua negeri saja, dari Melaka dan juga di Sabah, geng, ya. Nah, penghijrahan diaspora ini ke Eropa, ke Karibia, ke Amerika Selatan, ya,
berlaku ketika masa penjajahan Jepang atau Jepun, geng ya, ketika Perang Dunia Kedua, geng ya. Jadi Eropa terlibat juga perang masa itu, geng ya. Jadi kawasan Latin yang agak aman ketika itu di Karibia dan juga di Amerika Selatan. So, jadi akhirnya bertahun-tahun ya telah berlalu, 80-90 tahun berlalu, geng ya. Jadi wajar kalau pemain-pemain ini mempunyai kakek dan nenek berketurunan Malaysia, geng. Nah, itu ya setahu saya. Kalau mungkin saya silap, bolehlah kawan-kawan dikoreksi, geng ya. Itu kalau kita mau membaca sejarah ya, geng ya, lebih panjang lagi, lebih dalam lagi. Dan itu tidak menutup kemungkinan ketika Indonesia mempunyai heritage player di Belanda. Mungkin kalau mau meriset lebih dalam lagi, mungkin tidak hanya di Belanda juga, geng ya. Karena Indonesia juga pernah dijajah oleh Portugis, pernah dijajah juga oleh Jepun. Ya siapa tahu dengan ketika Indonesia kemarin dilibas 6-0 dengan Jepun ya, siapa tahu ya kan di luar sana itu ada ramai ya player warisan Jepun dan Indonesia, siapa tahu kan, geng. Nah itu, jadi saya rasa hal seperti itu sebenarnya sudah tidak usah kita pertikaikan lagi, geng ya, karena FIFA sudah mensahkan ya. Jadi apa yang harus dipertikaikan kan, geng? Nah itulah, geng ya. Oke, kita akan coba untuk melihat bersama-sama, geng, seperti apa video dari Ria Oktorina, geng ya. Dan di video ini, geng ya, ada beberapa kompilasi video yang menjelaskan bagaimana sejarah player warisan harimau Malaya ya, dan juga sekalian mensekolahkan mensekolahkan netizen yang di luar sana yang tak puas hati sampai saat ini dengan player warisan yang dimiliki oleh Malaysia. Oke lah, geng, iya. Seperti biasanya sebelum kita mulai video ini hanya sekedar mengingatkan untuk kawan-kawan yang mungkin belum sholat, ya jangan lupa sholat dulu, geng ya. Oke, kita akan coba untuk melihat bersama-sama, geng, seperti apa video dari Ria Oktorina, geng. Halo teman-teman semua, balik lagi bareng aku, Ria Oktorina. Kali ini aku mau ngobrol santai aja nih soal yang lagi ramai banget dibahas netizen, yaitu soal kejayaan tim Harimau Malaya alias timnas sepak bola Malaysia yang makin hari makin kuat. Tapi dibalik itu ada juga loh yang nggak terima dan malah nyinyir. Yuk kita bahas bareng-bareng. Player daripada mana? Apa barang pakai warisan? Pakailah nak jati, saya tak peduli. Kalau saya jujur cakap, saya tak peduli. Dulu pun kalau untuk pasukan negara Jepun pada asalnya mereka pun menggunakan pemain-pemain naturalisasi. Korang tengok balik. Tengok balik. Diorang pun pakai naturalisasi sebenarnya pada awal untuk mereka menaikkan semula ranking FIFA. Lagi naik ranking dulu, kemudian liga diorang improvekan liga, barulah dia salin player. Barulah kita boleh gunakan full squad anak jati Malaysia. Iya, kalau bagi saya sendiri, geng ya, mau itu player anak jati, player lokal lah ya, atau mungkin player warisan, player darah campuran ya, asalkan mereka ada darah nenek moyang, darah bapaknya, ibunya, atoknya, kakek, neneknya, saya rasa nggak ada masalah untuk membela sebuah squad ya kebangsaan tersebut. Saya rasa nggak ada masalah, geng ya. Itu sih kalau menurut saya sendiri, geng. Karena memang di luar sana itu ada beberapa orang-orang yang sepertinya anti dengan player warisan, ada juga, geng ya. Itu. Oke, next kita lanjut lagi. Negara ASEAN semakin panas. Kali ini gue sedikit membicarakan timnas Malaysia, yaitu lawan kita serumpun nih. Dimana timnas Malaysia juga mendominasi dari Vietnam, dimana Vietnam sebelumnya mampu terus mendominasi untuk menghadapi Malaysia. Dan partai terakhir di ajang qualifier untuk AFC Piala Asia 2027 mampu membantai 4-0 Vietnam. Wah, luar biasa. Namun menariknya dari pertandingan tersebut starting 11-nya ada 3 nama yang lahir besar di Malaysia. Yaitu diantaranya Aidil Azmi. Namun semuanya itu pemain-pemain juga naturalisasi dan keturunan. Nampaknya sedikit mencontoh Indonesia ya. Tapi nggak apa-apa, itu semua juga untuk melakukan perbaikan transformasi di sepak bola ASEAN, terutama untuk Malaysia juga. Dan semoga saja kita bisa bertanding melawan seniornya nih. Kita pengen tahu nih, seniornya Indonesia atau Malaysia yang meraih kemenangan? Tentunya Indonesia dong. Nah, gimana menurut? Aku agak kurang setuju dengan kata-kata mencontoh. Nah, ini pasti mencontoh Indonesia nih. Nah, ini pasti mencontoh Indonesia. Sebenarnya sebelum Indonesia menggunakan player warisan ya atau darah campuran,
sebenarnya ada banyak sekali di luar sana negara-negara yang tidak menggunakan player lokal ketika mereka maju di kualifikasi Piala Dunia. Salah satu contohnya adalah negara Prancis, ya. Salah satu contohnya, kan, geng? Itu. So, apakah salah? Tidak, karena FIFA melegalkan aturan itu, ya. Asalkan ada darah campuran, ya it's okay, bisa membela tim squad kebangsaan tersebut, geng, ya kan? Itu. Oke, next. Sewaktu Malaysia membantai Vietnam sampai 4-0, ramai yang tertanya-tanya, siapakah dia Abang Botak ni? Abang Botak Dari ni, mana dia ya. datang? Macam mana dia boleh ada darah Malaysia? Okey. Okey, jom aku cerita siapakah dia Botak ni. Sebelum tu, korang yang minat konten-konten bola sepak, tekan dulu butang follow dekat sini. Dah tekan. Mantap. So, nama player ni adalah Joao Vitor Figueiredo. Seorang player yang dilahirkan di Brazil. Tapi belah atuk ataupun nenek dia lahir dekat Rembau, Mat. Orang Rembau ni ada darah Malaysia dekat situ, maka dia menjadi salah satu pemain warisan terbaru untuk skuad Harimau Malaya. Rembau itu di negeri mana, geng? Boleh komen, geng, ya? Dia pula 29 tahun. Kira dah memang betul-betul prime lah. Dah banyak dah experience. Dia bermain dekat bermacam-macam kelab bola sepak. Dia bermain sebagai seorang center forward, tapi dia tak ada masalah untuk bermain dekat left wing ataupun right wing. Sebab itulah bila kita tengok game Malaysia itu hari, dia bukan saja duduk dekat satu position je tengah-tengah. Ya, betul-betul. Dia roaming around the pitch. Memang betul-betul hebat tau dia punya stamina dan juga physicality. Sekarang ni dia bermain untuk satu kelab Turki yang bernama Istanbul Başakşehir. Kelab yang sama bersaing dengan kelab-kelab lain macam Galatasaray dalam Liga Turki. Dan kelab Başakşehir ni bukan kelab biasa-biasa, Mat. Bukan kelab belah-belah bawah relegation tidak. Dia hari tu dapat nombor 5 lah kelab ni. Kira hampir masuk top 4 lah kan. Okey, dia bermain sebagai seorang center forward dan macam aku cerita tadi, kadang-kadang dia main dekat belah kiri dan juga belah kanan. Kalau nak cerita pasal career Figueiredo ni, aku boleh describe sebagai seorang journeyman. Sebab apa? Dia dah bermain dekat bermacam-macam jenis kelab, bermacam-macam negara. Of course, dia dah pernah bermain di Liga Brazil, dia dah pernah bermain di Liga Lithuania, dia dah pernah bermain di Liga Turki, Liga Greece, even dekat Arab Saudi pun dia pernah main tau. Kira dia punya pengalaman ni memang cukup matang lah. Satu yang aku perasan pasal Mamat ni, dia punya tenaga dan dia punya ketahanan tu memang gila lah. Sebab apa? Fisiknya, kita tahu geng, stadium bagus. Bukit Jalil tu panas dan kebanyakan player tak biasa. Macam player-player MU hari tu lah. Masuk Bukit Jalil berpeluh, Mat. Tapi dia ni steady je. Sebab apa? Dia ni daripada negara Brazil tau. Kalau korang punya geografi agak pandai, Brazil dengan negara kita berada hampir dalam garisan khatulistiwa ya, hampir sama. Maknanya cuaca dekat sana sama je dengan cuaca kita. Okey, tapi dia dah ada experience dah bermain dekat negara-negara sejuk kan. Kat Eropah dah main, negara-negara panas, Arab Saudi pun dia dah main. Jadi dia ni dari segi adaptability memang tak ada masalah lah. Engkau naik flight 30 jam pun nak sampai sini pun tak ada jet lag apa dia. Dalam game lawan Vietnam hari tu, kita dapat tengok gandingan baru antara Figueiredo, Holgado dengan Arif Aiman. Yang mana memang betul-betul menjadi dekat bahagian depan. Apa yang aku sangat suka pasal player ni, dia tak stick dekat satu position. Dia bukan player yang tunggu bola je, tidak. Kadang-kadang dia yang ambil bola daripada bawah. Ya, inisiatif ya. Dia yang intercept daripada tengah padang intercept, lepas tu bawa bola ke depan, kemudian cuba untuk skor dan berjaya menjaringkan gol pertama untuk Malaysia dalam debut dia hari itu. Dalam perlawanan yang mana kita membantai Vietnam sampai 4-0, ramai yang puji Abang Botak, ramai yang puji Arif Aiman, center back belakang nombor 3. Tapi ramai yang tak perasan kita punya enjin utama yang menghidupkan Harimau Malaya ini, geng. Gandingan double pivot Hector Havel dan juga Noah Liner betul-betul menjadi pada malam tu. So jom aku cerita sikit pasal diorang ni, lagi-lagi pasal Hector Havel lah, player warisan kita. So Hector Havel, kalau korang tak tahu lagi, dia dah sebut dalam interview baru-baru ni yang mana datuk dia orang Melaka. Jadi dia ni ada darah Melaka, Hawau Melaka Malaysia. Jadi kita tak bolehlah nak mempersoalkan, memang dia memang ada status sebagai pemain warisan kita.
bermain sebagai midfielder yang mana dia adalah enjin utama untuk Harimau Malaya pada malam tu. Dia punya passing, dia punya ketenangan memang kita puji sangat. Okey, sebenarnya ini adalah game kedua dia, yang mana game pertama dia dah buat debut hari tu, dah skor dah pun. Kali ini dia lebih kepada merancang. Okey, dia dengan Abang Botak memang betul-betul menjadi. Abang Botak. Kalau Hector Havel lebih kepada memegang bola, Noah Liner pula buat kerja-kerja kotor. Mana-mana bola yang datang daripada Vietnam, dia berjaya intercept. Dia berjaya memintas, menghalang segala counter attack yang ada. Bagi aku dia sangat underrated untuk malam tu. Untuk mereka yang tengok result, tengok gol saja memang tak nampak lah apa yang Noah Liner buat, tapi sumbangan dia pada malam tu bagi aku betul-betul besar juga. Okey, pairing Noah Liner dengan Hector Havel ni aku tak tahulah padu ya sampai bila, tapi setakat game lawan Vietnam tu memang betul-betul aku suka. Sebab sebenarnya jarang juga kita pakai dua midfield, selalu tiga midfield kan. Kali ni pakai double pivot, Hector Havel jadi perancang, Noah Liner pula jadi destroyer. Korang rasa macam mana? Patut kekalkan ke double pivot ni, ataupun patut tambah seorang lagi midfielder dalam skuad Harimau Malaya? Patut kekal aja sih. So, korang boleh tengok sendiri statistik kita lawan Vietnam. Gol kita dah tahu, kita menang 4-0. Shot on target pun jauh lagi banyak. Total shot pun lagi banyak. Tapi apa yang aku nak tunjuk kat korang, kita punya ball possession. Ya, ini. Nampak tu. Ball possession ini gila sih, geng. 61%, sementara Vietnam hanya 39%, geng. Oke, kalau attack sama-sama lah, geng. Ya kan? Vietnam 55, Malaysia 67. Tapi shoot on targetnya juga istimewa, geng. Malaysia 9, Vietnam 2. Corner, Malaysia 9, Vietnam hanya 1, geng. Wah, oke. Patut dikekalkan oleh Peter Klamoski sih, geng ya, kalau formasinya seperti ini. Atau mungkin ada rancangan lain, kita juga nggak tahu ya. Kita lihat aja lah, geng ya. Berbanding dengan Vietnam hanya 39%. Selama ni 10 tahun, 11 tahun selalunya terbalik, guys. Vietnam yang pegang bola, Malaysia main bola kampung, main long ball and insya-Allah. Ya, long ball. Tidak lagi, guys. Long ball tidak. Midfield Hector, dengan adanya midfielder Hector Havel dibantu dengan Noah Liner, enjin Malaysia semakin lama semakin panas. Official daripada FIFA dan FAM sendiri, 5 player baru Harimau Malaya official boleh bermain untuk skuad Harimau Malaya pada malam ini ya. Dan siapa yang kata itu adalah fake ke apa ke, ini datang daripada FIFA sendiri. Kalau tak puas hati, jumpa dengan FIFA. Itu saja. Ini daripada FIFA, bukan daripada kerajaan sekian ke, kerajaan langit ke, kerajaan bawah tanah ke, bukan kerajaan dekat mana-mana. Ini datang daripada FIFA mengesahkan 5 pemain ini boleh bermain Malaysia, berdarah Malaysia, dan mereka ni ada talian bersama dengan Malaysia dan boleh beraksi dengan Malaysia untuk kelayakan Piala Asia. Kalau tak puas hati, boleh jumpa FIFA lagi. Kalau tak puas hati lagi, kena denda daripada FIFA, tak boleh main dan mungkin akan turun ranking dan didenda beratus ribu dolar. Itu yang anda mahukan? Selama ini hidup anda tidak puas hati. Saya tidak. Tolonglah hentikan. Saya tidak. Media-media tolonglah henti menyembah-nyembahkan hoax. Saya tidak. Saya mahu semua orang jadi rakyat yang berlow IQ yang tinggi. Kalau saya cakap low IQ, banyak yang terasa. Jadilah berakyat IQ yang tinggi. Kenapa saya suruh belajar? Kenapa saya suruh mendengar? Kenapa saya suruh cari info? Belajar. Cari info yang benar. Tolong jangan dengar media yang inginkan mau view. Follow saya cakap follow saya tak sebarkan berita-berita hoax. Tunggu saya sampaikan. Kalau player ini betul darah warisan, yes, saya akan post. Tapi ini datang daripada FIFA sendiri. Mana yang fake? Tolong hentikan menyebarkan media yang palsu. Dan stoplah ambil video orang sebagai clickbait. Lepas tu buat video yang untuk memperandakan di antara Malaysia dan Indonesia. Ini aku jujur kasihan sih dengan abang ini, geng. Jadi aku sering sekali, geng ya, melihat postingan-postingan, tapi ini sudah di-cut ya. Ada video abang ini seolah-olah abang ini memprovokasi, padahal tidak.
Aduh. Parah sih geng, ya kan. Mencari rezeki tapi dengan jalan yang seperti itu. Oke, next. Stop it. Who's gonna watch your video? Okay? Tolong stop sebarkan hoax, berita-berita yang palsu ni. Stop. Kita masyarakat yang maju. Majukan diri dulu. Tengok diri dulu ya. Stop. Ambil tahu pasal negara orang. Stop. Boleh ke nak jadikan pemain bola sepak antarabangsa sebagai warga negara kita? Jawapannya boleh. Inilah nama dia proses naturalisasi. Naturalisasi bermaksud proses di mana individu yang asalnya bukan warga negara kita mendapat kewarganegaraan. Actually ini pun dah memang termaktub dalam perlembagaan negara kita dekat perkara ke-19, iaitu kewarganegaraan melalui penaturalisasian. Ramai je player bola sepak Malaysia ni yang asalnya daripada luar negara tapi melalui proses naturalisasi ni untuk mendapatkan kewarganegaraan. Contohnya Paulo Josue, Sumare. Paulo Josue, ya Sumare. Bagus ke tak untuk industri bola sepak negara kita? Actually dia ada pros and cons dia sendiri. Untuk player bola sepak ni, korang kena faham yang diorang mendapatkan kewarganegaraan melalui proses naturalisasi ni bukan senang tau. Diorang memang kena buktikan yang diorang ni memang selayaknya untuk mendapatkan kewarganegaraan ni dengan contribute dalam industri bola sepak negara kita. Kalau senang sangat nak dapat kewarganegaraan tu, kalau warga asing yang main bola petang-petang tak sampai setengah jam pun boleh dapat dah kewarganegaraan tu tak? Despite dia kebaikan yang kita dapat daripada pemain antarabangsa terhadap industri bola sepak negara kita ni, dapat juga beberapa kelemahan ataupun isu yang datang daripada proses naturalisasi. Antaranya isu terhadap identiti, semangat patriotisme dan juga peluang-peluang kepada pemain tempatan kita. Jadinya apa peranan belia untuk menangani isu-isu ni? First thing first, penting untuk golongan belia ni merapatkan jurang dalam industri bola sepak negara kita. Contohnya golongan-golongan muda yang memang into bola sepak perlu meningkatkan kualiti diri mereka sebagai pemain tempatan. Contohnya dari segi mindset, dari segi disiplin mereka dan juga kualiti mereka dalam permainan. Golongan muda ni juga boleh jadi suara kepada komuniti bola sepak secara matang dan juga berfakta. Contohnya golongan muda boleh mempromosikan kelebihan-kelebihan pemain tempatan kita dan juga potensi mereka dalam industri bola sepak. Or maybe suarakan dasar pembangunan anak-anak tempatan secara berterusan. Next, bagi sokongan kepada pasukan bola sepak negara kita. Contohnya golongan muda boleh beramai-ramai turun ke stadium untuk memberi sokongan kepada pemain kita. That's right. Golongan muda juga boleh menyertai mana-mana aktiviti pembangunan yang dianjurkan. Contohnya program pembangunan remaja dan juga belia, akademi bola sepak ataupun menyertai mana-mana kejohanan ataupun liga amatur yang dianjurkan. And yang paling penting sekali, golongan belia perlu semarakkan aktiviti sukan dekat negara kita ni. So naturalisasi ni sebenarnya bukanlah isu yang negatif sebenarnya, tapi isu ni perlu diimbangi supaya pemain-pemain tempatan kita tak tenggelam potensi diorang. Golongan muda ataupun belia kita pada hari ni bukan sahaja mempunyai minat terhadap bola sepak, tapi sudah tak sedar diorang ni sebenarnya adalah pewaris kepada masa depan sukan negara kita ni. Dengan kesedaran, tindakan proaktif dan juga sokongan yang adil, golongan muda ni mampu untuk mengembangkan lagi potensi bola sepak negara kita ni secara inklusif dan adil pada masa depan. Okey, Assalamualaikum. Naturalisasi kena main Malaysia 5 tahun. Itu undang-undang FIFA. Baru boleh menaturalisasi. Ini player warisan, ada darah. Malaysia belajar beza dulu bang. Saya cukup suka dengan confident orang macam ni. Sebab apa? Sebab dia main cakap je suruh ikut undang-undang FIFA, undang-undang FIFA. Padahal FIFA dah mengeluarkan dalam undang-undang mereka kelayakan untuk menukar warga negara dalam artikel 6 FIFA dan juga artikel 7. Apa syarat-syarat dia? Sekejap saya jelaskan. Perkara pertama yang awak kena faham tentang naturalisasi, itu adalah satu perkataan yang membawa masuk kepada pertukaran warga negara. Bermaksud sebelum ni awak adalah warga negara England. Jadi awak nak tukar warga negara, ingin tukar menjadi warga negara Malaysia, dia kena follow peraturan-peraturan yang telah ditetapkan oleh negara tersebut. Dan dalam masa yang sama, kalau awak nak bermain bola sepak untuk negara tersebut, awak kena follow peraturan yang telah ditetapkan oleh FIFA. Jadi naturalisasi itu adalah term ataupun word yang membawa maksud kepada pertukaran warga negara. Jadi kalau awak tukar warga negara awak daripada Argentina ke England ataupun Argentina ke Malaysia, England ke Malaysia, Brazil ke Malaysia, Sepanyol ke Malaysia, itu adalah naturalisasi. Sebab itu adalah maksud naturalisasi, pertukaran warga negara. So apa yang awak kena faham yang kedua adalah tentang undang-undang FIFA. Kalau awak tengok dalam artikel 7, apakah syarat ataupun kelayakan untuk mendapatkan warga negara baru?
dia dah nyatakan dekat situ. Oh iya betul. Nomor 7 ni ya. Syarat lah dekat sini. Antaranya dia kena ada his biological mother or father yang lahir dekat Malaysia. Itu yang pertama. Kalau mak ayah awak lahir dekat Malaysia, awak boleh tukar warga negara awak daripada England ataupun Brazil ataupun Argentina ke Malaysia tanpa perlu menunggu 5 tahun. So asalkan dokumen yang sah, ada susur galur. Susur galur. Mak ayah awak lahir dekat Malaysia, awak boleh tukar warga negara. Bisa langsung. Lengkap. Tetapi proses naturalisasi still lagi berlangsung. So awak masih lagi melakukan proses naturalisasi. Yang ketiga, awak mestilah nenek ataupun atuk awak lahir di Malaysia ataupun ada kaitan dengan Malaysia, membolehkan awak untuk bermain dengan Malaysia selepas awak menjalankan proses naturalisasi. Bermaksud dokumen semua lengkap, awak tukar warga negara daripada Brazil ke Malaysia. So itulah maksud naturalisasi. Dan yang terakhir, awak nampak lah dekat situ apa dia, 5 tahun. So syarat yang terakhir, sekiranya mak ayah awak tak lahir dekat Malaysia, tok nenek awak tak lahir dekat Malaysia, apa syarat untuk awak main dekat Malaysia? Kalau awak bukan warga negara Malaysia, awak kenalah bermain di Liga Malaysia selama 5 tahun. 5 tahun. Itu baru awak boleh melakukan proses naturalisasi. Baru boleh. Sekiranya nenek ataupun mak ayah awak tak lahir dekat Malaysia. Ya. Jadi barulah kena tunggu 5 tahun. Kan tak ada beza. Still lagi proses naturalisasi itu berlaku. Sebab itulah termaktub dalam artikel 7 untuk FIFA, syarat untuk mendapatkan kerakyatan negara baru. Kan? Jadi apa yang beza dia warisan? Sebenarnya kalau kita bicara tentang negara ASEAN, geng, Kamboja pun ikut cara Jepun, geng ya. Perancis pun buat benda yang sama. Jadi tidak heran lah jika Malaysia pun ikut benda yang sama, geng ya. Jadi apa masalahnya, geng? Aduh. Kalau saya malu kan, confident dia kata belajar dulu undang-undang FIFA. Tapi undang-undang FIFA menyatakan sebaliknya. Kan salah satu syarat nak naturalisasi adalah kena nenek ataupun mak ayah adalah warga negara ataupun adalah lahir dekat Malaysia. Ada susur galur Malaysia. Ada susur galurnya itu. Simple as that. So fahamlah dulu term naturalisasi itu apa, baru komen. Kan belajar dulu undang-undang FIFA apa, baru komen. So belajar belajar dululah. Nama apa ni? Acik kau. Okey, Assalamualaikum. Kalau di Indonesia ada Erick Thohir, dekat Malaysia kita ada TMJ. Memang betul ada benda-benda yang kita kurang selesa ataupun tak senang dengan keputusan baginda. Bukan satu rahsia lagi, Tengku Mahkota Johor sebenarnya tengah merencanakan sesuatu untuk Harimau Malaya. Ramai muka-muka yang kita familiar yang dicanang akan menjadi sebahagian daripada projek besar Harimau Malaya. Bagi korang peminat-peminat bola sepak Malaysia, are you ready? Yes, Harimau Malaya ada apa benda ni? Josh Brownhill. Tak payahlah bro, apa benda Apa benda ni weh? Ini guys, bukan satu atau dua, kita ada 6 hingga 7 pemain warisan yang sah ada dalam Malaysia sedang tunggu pasport saja. Abang tahu apa yang korang tengah fikir. Jangan risau geng, sebelum ni memang kita kena scam. Sumber berita panas hari ini confirm sahih pasal dikongsi oleh TMJ sendiri. Sampai pun 1 bulan rancangan revolusi Harimau Malaya dikongsi, kita dah dapat jurulatih CEO dan ketua medical team yang baru. Inilah pemimpin yang berwibawa, bukan main cakap saja. Menurut TMJ, pemain warisan tersebut tak ada yang datang dari England, tapi kebanyakannya berasal dari Eropah Selatan dan majoriti bermain di Liga Utama Europe. Liga Utama, geng. Ada pengalaman dan Liga Utama Europe baik punya. Yang buat abang excited gila ialah profil pemain-pemain tersebut. Ada center back, left back, striker, center mid, attacking mid dan left lengkap. Itulah kawasan-kawasan yang kita perlukan pengukuhan. Timing dia pun sangat ngam menjelang kelayakan Piala Asia 2027 yang akan bermula Mac ini. Macam mana geng? Adakah korang dengar berita ini dan adakah jiran-jiran kita dah mula ketar-ketir? Apa benda nih weh? Jiran ketar-ketir, ya Allah. Iya juga sih geng ya. Malaysia versus Vietnam, yang menang Malaysia, ya kan? Ya harusnya yang meroyan, yang menggelabah Vietnam kan. Tapi ini bukan Vietnam yang menggelabah. Kan aneh itu kan. Aduh. Oke. Tak sampai beberapa jam kita dapat info Emmanuel Macuca, Facundo Garces, kita dapat satu lagi player Argentina guys. Uish. Emmanuel
Machuca. Okey. Macam mana boleh ada orang Argentina bermain untuk Malaysia? Aku Itulah. tak tahu. Mungkin kita semua ni sebenarnya ada darah Latin. Boleh cakap Spanyol sebenarnya kita ni. Buenas noches. ¿Cómo está? Muy bien. Habla Spanyol? No habla Spanyol. Habla Malay. Okey, apa-apa pun jom kita sembang sikit pasal player ni. Sebelum tu, korang yang minat konten-konten bola sepak boleh tekan dulu butang follow dekat sini. Okey, sudah bang. Okey, Imanol Machuca ni adalah pemain kelahiran Argentina yang sekarang ni pun main dekat liga utama dalam negara Argentina. Okey, even sebelum ni dia ada main dekat Brazil, jadi memang dia punya pengalaman ni lebih kepada South American lah. Okay, South American punya football, so aku expect mungkin ada flair, mungkin ada sedikit physicality dekat situ. Tapi dia ni tak berapa nak tinggi dia lebih kurang 1.7 meter. Tapi position dia winger lah. Winger. Kita pun tahu selalunya position winger ni tak mengharapkan dekat ketinggian pun. Yeah. Apa yang menarik pasal pemain ni, dia punya market value boleh tahan juga weh. 3 juta. Aku rasa kita tak ada lagi player 3 million bernilai setinggi ini. So nak tengok power ke tidak, kena tengok dia main dululah. So sama juga dengan Garces, pemain Argentina ini sudah pun menjalankan latihan pertama bersama skuad Harimau sudah Malaya. Gabung juga lah, sudah terjun ya. Betul lah, Harimau Malaya ketika lawan Vietnam. Okey, tak tahu, tak ada angin, tak ada ribut, tiba-tiba dah masuk latihan, dah bermain untuk skuad utama. Jadi gini teman-teman, belakangan ini prestasi timnas Malaysia lagi naik daun banget. Banyak yang salut sama permainan mereka yang makin solid, makin padu, dan kelihatan banget kekompakannya di lapangan. Tapi sayangnya nggak semua orang bisa legowo ngelihat kemajuan ini. Itu. Ada aja tidak semua yang ikhlas kalau ya. tim bola Malaysia itu cuma menang karena pemain naturalisasi. Malah ada yang lebay banget sampai bilang pemainnya nggak sah, terus katanya bakal di-banned sama FIFA. Bahkan ada yang ngejek tim Malaysia jadi kayak tim PBB karena pemainnya datang dari berbagai latar belakang negara. Padahal ya teman-teman, kalau kita lihat faktanya, justru FIFA sendiri udah kasih lampu hijau. FIFA yang ngurus semua aturan sepak bola dunia itu secara resmi udah umumkan kalau pemain-pemain naturalisasi Malaysia itu sah dan gak ada masalah sama sekali. Dan lagi memang TMJ dah lama rancang, geng, ya kan? Itulah istimewanya ya. Tahu-tahu nggak ada angin, nggak ada hujan, nggak ada angin ribut, udah ada gitu aja, geng. Karena ya TMJ udah lama rancang ya. Setahu saya udah lama rancang, geng. Kemarin juga saya sempat pula telepon kan, geng ya. Bukan kemarin tapi mungkin beberapa tahun yang lalu udah saya sempat calling dengan TMJ. Udah rancangan lama itu, geng. TMJ dalam merancang, serius geng ya. Resmi udah umumkan kalau pemain-pemain naturalisasi Malaysia itu sah dan gak ada masalah sama sekali. Bahkan untuk pemain yang baru-baru ini diumumin, statusnya dikasih langsung sama FIFA. Jadi semua tuduhan kalau Malaysia curang atau nggak sah itu ya cuman angin lalu aja, nggak ada dasarnya. Nah teman-teman, dari cerita ini kita bisa ambil pelajaran bareng-bareng. Daripada sibuk nyinyir atau cari-cari kesalahan negara tetangga, mending kita fokus ngembangin tim kita sendiri. Belajar dari apa yang bikin Malaysia makin maju di sepak bola. Kalau mereka bisa, kita juga pasti bisa. Asalkan mau kerja keras dan mau saling dukung. Yuk kita jadi netizen yang positif, yang bisa kasih semangat, bukan malah jadi sumber energi negatif. Semoga sepak bola di Asia Tenggara makin maju dan kita bisa bangga lihat tim kita bersaing di level dunia. Sampai ketemu di bahasan seru berikutnya bareng aku, Ria Oktorina. Oke, geng, itu dia satu video ulasan dari channel Ria Oktorina, geng ya. Jadi ya agak lawak juga sih, geng ya. Pelik lah, geng. Karena kalah sama Doraemon tapi panas dengan Malaysia ini kan ya kan, geng. Harusnya yang panas itu Vietnam, ya kan? Karena Vietnam selama ini selalu berasa superior, ya kan, geng. Vietnam, Thailand, geng ya. Tapi ketika dikalahkan dengan ranking di bawah Vietnam dengan Malaysia, harusnya yang koyak menggelabai itu Vietnam, bukan negara serumpun itu, geng, ya kan. Jadi seperti yang saya katakan di video-video saya yang sebelumnya, geng ya. Jadi jangan pernah kita menghina, jangan pernah kita mendoakan hal-hal yang negatif, hal-hal yang jelek. Karena sesuatu hal-hal yang negatif, yang jelek kita lontarkan, kita hina, akan kembali kepada diri kita.
Tetapi kalau kita mendoakan hal-hal yang baik, berkata-kata yang baik, hal-hal yang baik itu akan kembali lagi kepada kita, geng ya. Jadi aku rasa mungkin kawan-kawan udah paham lagi ya. Jadi sesuatu hal yang baik akan kembali kepada kita dengan hal yang baik. Dan apabila kita melontarkan sesuatu hal yang negatif itu akan kembali kepada diri kita, geng ya. Jadi tanam yang baik dapat yang baik, menanam hal yang buruk dapat yang buruk juga, geng. Itu, geng ya. Ya itulah, geng, video kita kali ini agak cukup panjang tapi it's okay, geng ya. Saya harap kawan-kawan nonton sampai dengan selesai. Oke, geng ya, sepertinya cukup sudah untuk video kita kali ini. Thank you. Terima kasih kawan-kawan sudah nonton video saya dari awal sampai akhir, dan saya minta maaf apabila mungkin kalau ada kesalahan kata-kata baik dari awal video sampai di akhir video. Seperti biasanya kalau ada video menarik yang mungkin boleh kita ulas, kita reaksi sama-sama, silahkan kirim videonya di DM Instagram. Dan akhirnya saya Wak Lonjong pamit dulu. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. I love you Malaysia, I love you Indonesia. Bye bye, geng.